Yes. Bone. Yes. Esta salida es Shaltilo, que fermas tiene un portón tiene a pasmin. Que esas forjas, ¿no? Do mi povas usi. Bone, mi ne acetis ti una feron las foie, ti un seggio. Do mi ne povas usi gin. Parentesi, mi controlo la butonoin por usi mia in speciala in pozioin kai sorcioin. Do nun de nove estas unu gis kvar. Ho, estas malamico tie. Mi attacco rapide. Sia tu ci tien. Ah, io tie. Ien. Bone. Mi volis ne esti trafita, sed... Do, oh, estas alia tia pozio, do eble tiui estas la pozioi kiui creas fumon. Bone. Estas alia pordo. Do, estas, sane estas multae aferoi en ci tiu... Bone. En ci tiu ludo. Kai tio interesas min, mi sciadas che estas multe por esplori. Do ĉu estas libroj en ĉi tiu... Ups. Jen estas... Mi volas forĵeti kelkajn aferojn denove. Okej, estas multe por eltrovi en ĉi tiu... Okej, do, en ĉi tiu ludo. Bone, la notoj sur ĉi tiu peco de papero klare estas ies notoj pri sorĉo de lumo. Mi nun facile povas rekoni ĉiujn rulpaperojn pri ĉi tiajn. Do bone, tio helpas min. Kion faras ĉi tiu? Malfermas pli da... Okej, do drako estas... Ĉi tia drako estas kiel pingveno, nur flugas sub akvo. Oh, tu estas pri bluaj drakoj, okej. Pli da libroj, ombraj impoj. Simple aperas el la aero, bone. Kaj... Oh, estas alia libro, ĉu ne? Jes. Kaj elemental... elemento... eble elementulo de la tero havas rokoj kiel havas pugnoj kiel rokoj kaj korpo de granito. Okej, tio sonas danĝere. Do mi lernas kelkajn aferojn pri monstroj kiujn mi povas trovi ŝajne, kaj tio estas ĉio. Okej, do kie mi estas nun? Mi aperis ĉi tie, kaj mi iris tien, kaj poste tien, kaj nun mi estas ĉi tie. Do mi ankoraŭ devas iri tien kaj tien, sed tiu pordo estas farita, kaj ŝajne ĉi tio estas ŝlosita, sed mi trovis ŝlosilon, ĉu ne? Jes, do mi uzis ĝin. Kaj estas alia vojo suben. Do mi ne scias, ĉu ili ambaŭ kondukas al tiu loko kie... Aha. Oh, fakte tio montras la progreso de niveloj, ĉu ne? Do mi komencis ĉi tie, kaj iris tien kaj tien. Nun mi estas ĉi tie. Do mi iris al... povas iri al tri diversaj niveloj. Do unu, du, kaj devas esti alia tria, eble ĉi tie. Do eble tio signifas, ke nur en unu el tiuj troviĝas tiu lago pri kiu mi legas, verŝajne tie, ĉar mi... Oh, okej, do tio estas la meza. Oni povas vidi en la supra maldekstra angulo. Kaj ĉi tio estas la dekstra. Mi ne scias, ĉu gravas, sed... parenteze, mi volas manĝi. Jen. Do, verŝajne en unu el tiuj estas... troviĝas tiu... Ups. Troviĝas tiu lago. Mi ne scias, ĉu gravas al mi. Fakte, tio sonas kiel malbona afero. Eble mi ne volas iri al tiu lago.
do mi persona provos tu tion sed fakte ĉi tiu pordo malfermiĝis kaj jes tie estas la tria vojo eble mi uzu simple ĉi tiun ĉar mi jam estas proksima al tiu ŝtuparo kion faris ĉi tio temas pri tiu pordo ok mi pensas ke mi simple iru de povas esti ke nun estas lago sur ĉi tiu momenton high ground of the strong ĉu mi povas legi ne tiras ion pri la nomo de tiu etaĝo do mi simple espero ke ne estas ĉi tie ok do mi nun estas pli profunda ol iam tio estas portempa afero kaj mi malfermas tiun pordon mi ancora ne volas tion do refermu bonvolu refermiĝu estas fosilo kaj torĉo nu ne plu estas io ajn do nun mi ja povas iri tien estas grandegaj araneoj uzu ion oh wow ok do per tiu sorĉo mi tuj iris al la sekvanta nivelo bone kaj mi travivis kaj nun mi trovas sagojn kompreneble do mi denove povas uzi mi povas legi libron kiun mi ankoraŭ havis density estas tiu dio kiu ok do estu zorga estas multaj terendanĝeroj sube kaj ok estas laŭvorte estas miloj da ili kaj ki esperas ke tiu dio density donas al mi momenton donas al mi helpon fek mi ne volis esti trafita jes bone mi sukcesis ok do nun mi provu uzi ne mi ne volas havi tiun glavon mi provas uzi pafarkon denove kun sago mi nur estas unu sago tio ne estas multe ĉu estas alia sago tie ne do, ok, bone. Ne, momenton, mi volas... Fakte, tiu ne estas tiel bona kiel mia plibonigita hakilo. Jes, estas tro peza kiam mi uzas salmon. Momenton. Fek. Ok. Do, jes, la resanigboteloj ankoraŭ funkcias iel. Mi ne komprenas, sed... mi ne volas tion. Iam havas unu, ĉu ne? Jes. Estas kasko. Do nun mi estas je la sesa nivelo, ĉu ne? Do... mi povas fakte uzi la kaskon kiel ŝildon, ŝajne. Do estas normala kasko, fakte. Mi scias, ke sur ĉi tiu nivelo troviĝas tiu speciala kasko, ĉu ne? Do eble mi pensis momente, ke estas tiu, sed ne. Ok, do mi detruu ĉi tiujn... ujojn eble estas io en ili ok, mi kontrolu kio troviĝas ĉi tie estas tureto do, mi uzu mian ilon por malaktivigi ĝin mano mi provas ĉu... kio okazis? La ilo rompiĝis mi kredas jes ve do nun mi ne povas malaktivigi tiujn do ĉu mi povas manĝi jes mi manĝu iomete kaj mi iru ĉi tien anstataŭe kio estas tio do tio devas esti minaĵo eble mi povas uzi mian fosilon ĉu tio faras ion eble mi bezonas pioĉon por tia afero do mi ne scias ok, fakte, eble mi povas uzi fosilon kontraŭ ĉi tia afero. Ne? Ne, ŝajne ne. Ok, mi simple ne zorgu pri tio nun. Fakte estas alia afero, mi volas provi denove. Ne, faras nenion.
Estas diversas interés aspectos a hacer hoy. Estas libros tiene que tío y puedes asistir a la estatua. Se me acuerda de estas tías. Ah, bueno. ¿Qué es este tío? ¿Qué tío? Tío, verŝajne estas la fonto de teleportilo, ĉu ne? Verŝajne. Mi provu tion poste. Unue mi kontrolu, ĉu estas io ĉi tie. Ja, mi simple uzu ilin, ĝin, ĉar mi volas... Oh ne! Ti portas min al alia etaĝo, kaj mi ankoraŭ ne volas tion. Speciale, ĉar mi volas trovi tiun specialan kaskon. Okej, do mi estas kaŝita, do mi povas nun spekti. Estas eble tio estas la celo de tiu teleportilo. Ne povas esti. Eĉ se ĝi ja havas iom simila montrilo, ĉu ne? Estas stelo en cirklo kaj tie ankaŭ havas stelo, sed en du cirkloj. Sed havas alian koloron, do mi ne scias. Okej, do ĉu mi povas nu mi povas provi rekte prepasi ĉi tiun ĉambron. Trapasi ĝin fakte kaj forlasi ĝin rapide kaj mi estas denove kaŝita kaj nenio malbone okazis, bone? Nenio malbona. Okej, mi aŭdas kelkajn aferojn tie. Oh, estas kranio kiu aspektas iom suspecta, nu, estas cranio. Okay. Ĉu mi ne... Jes, mi havas multe tro da torĉoj, do mi povas... Eble mi povas simple meti kelkajn en ĉi tiu kesto por ne maltrafi ilin. Por ne perdi ilin poste. Do, kio estas ĉi tie? Kio estas tio fakte? Mi ne povas scii. Oh, ve. Ne. Dankon, sed ne. Okej, mi havas forton nun. Sed... Okej, oh, fakte mi jam preskaŭ mortigis tiun. Tio estis timiga afero. Ve. Eble ankaŭ tie estas tia araneo, do mi... Estu zorga, jes. Ne. Tio ne estis bona ideo. Ĝi fakte atakas... Tio devas esti... ungegoj aŭ io tia. Okej, mi travivis denove. Sed mi ja uzis... Oh, estas multaj sagoj. Okej, bone, nun mi povas uzi ĉi tiun... Mi jam havas 10 kvar, do nun mi povas batali de iom pli for. Ĉu vi estas? Ne. Okej, mi krome re... uzu la ĝustajn... Okej. Nun... 1 ĝis 6 uzas ian aferon. Do mi uzu 1. Oh, mi havas pli da rapideco nun. Tio bonas. Okej. Ah, fakte mi povas reuzi kelkajn sagojn eĉ se ili trafas la araneon, la malamikon. Tio havas... nu... Ne estas strato. Mi... Kio estas tiu vorto? Momento, mi unue batalu. Ĉu estas kordo? Eble. Mi ne certas, fakte. Tiuj povas uzi pordojn, do ili estas eble inteligentaj araneoj. Mi ne plu havas... sagojn, do... Do... ve... Mi uzu tiun. Ne, mi... Oh, ve. Ne. Mi mal uzu tiun. Estas la malĝusta butono, sed... Okej. Mi tamen povas batali per ĝi. Ve. Ne batalu min. Okej. Estas pli da sagoj, tio bonas. Sed nur 1. Do mi ankoraŭ ne uzu tiun pafarkon. Jes, mi povas manĝi iomete. Kaj reiri ĉi tien. Mi kredas ke nur estas unu tia
timiga araneo. Oh, esas turetoy. Kiwi, volas atakimi. Chuji atacas anka la araneon, ne shane ne. Ok, bole, mi ti un batalon iris bone. Esas anio en tiwi, uyoi. Shane mi ne povas preni ti un sagon, mi ne scias kiel. Oh, estas manjajo. Ah, esta es alia neconata pozio. Mi volas po unu de nuevo provi, yes, mi prenis tiun sagon, se mi prenis ancao damagion, tiun ebonos. Ca esta es alia tiureto. Esta es pli da granioi. Ca tiu prenas propran logon en mia inventaro, do tiun ebonos. Ču mi povas kaŝi min ia? Ču ĝi ne vidas min? Yes, mi estas kaŝita. Mi provas rapide. Ah, estas nur alia cranio. Kaj tio estas ŝlosita. Mi ne scias kion faras tiuj cranioj. Ah, estas tia pocio kiun mi ne bone uzis antaŭe denove. Fakte mi trovis novan tipon de armilo. Estas rapida. Okej, do mi ne volas porti pli ol unu cranio. Fek. Ĉu vi estas... Vi estas amiko, ĉu ne? Eble ne. Ve, do tio estas sufiĉe bona afero. Ĉu vi batalas kun mi kontraŭ miaj malamikoj? Ĉu venas? Ŝajne ĝi ne venas. Do mi povas uzi ĝin kiam mi estas en batalo, ĉu ne? Mi provu tion. Sed nun ne estas batalo, sed turetoj. Ah, kio estas? Fek. Esas pli da manĝaĵoj, sed mi ne povas porti ilin. Okej, do kien iri nun? Mi povas... Oh, tiu estas teleportilo, ne celo de teleportilo, do mi povas uzi tiujn. Estas ŝlosita pordo, estas aliaj turetoj. Jes, do fakte mi volas uzi... Wait, atendu. Tiu... Ja, nu, esas sfera mondmapo, sed ĉu ĝi helpas kontraŭ tiuj turetoj? Fek. Jes, sed ne, fakte, ve. Ve, tio estis tiel malbona ideo. Nu! Bone, pardonon pro tio, mi scias, ke verŝajne kelkaj al vi frapis vian propran frunton de via mano, per via mano pro tio, sed nu ankaŭ mi faru tion fakte. Ĉiuokaze dankon pro via spektado. Espereble venontfoje mi estos malpli stulta kaj mi lernis kelkajn aferojn, kion mi akiris ĉifoje. Nun mi povas aĉeti ilojn, ĉar mi uzis ilon por malaktivigi teren danĝeron, kaj mi povas aĉeti rulpaperojn pri detekti magion, pro tio ke mi uzis unu en ĉi tiu ludado, kaj nun mi povas aĉeti pli da resanigboteloj pro tio ke mi akiris la kvinan etaĝon. Do bone, tio sufiĉas. Dankon pro via spektado, kiel mi jam diris, kaj ĝis alia fojo.